וכאמור, ס'איז ניט א ענין פון א פשעטל, דאס איז א הלכה אין תורה, אז אין תורה שטייט מי שלא נבנה בית המקדש בימיו איז כאילו כך וכך, שטעלט מען זיך פאר בשעת וואס נשרף בית המקדש און דערביי שטייט א איד וואס איז א הארטער איד, א שטיינערנער איד מיט א לב האבן, און זעט ווי אזוי ס'חרב בית המקדש בימיו, וואלט ער זיך געקערט א וועלט. זאגט תורת אמת און תורת חיים הוראה בחיים, קער א וועלט היינט! צוזאמען דערמיט וואס דו פראוועסט י"ב י"ג תמוז, טארסטו נישט זאגן קיין תענוג, און דארפסט דערפון מיטנעמען שמחה על כל השנה כולה, זאל זיין ועבדת את הוי' אלקיך דווקא בשמחה ובטוב לבב וביתר שאת וביתר עז, נאך מערער פון י"ב י"ג תמוז פון פאראיארן, ואדרבה מ'איז דאך מוסיף בזה, אז דורך דערויף וואס דו וועסט מרבה זיין אין שמחה של מצוה און אין שמחה של תורה, וועט די שמחה מהווה זיין פארברענען די שיריים פון דעם גלות, און וועט אריינשטעלן דעם אלף אין גלות, בשעת מען שטעלט אריין אלופו של עולם, אמיתית המציאות, שממנו נמצאו כל הנמצאים, אין דעם ווארט גולה וגלות, ווערט דאס דעמאלט דער ווארט גאולה, וואס דער ווארט איז שמו אשר יקראו לו בלשון הקודש, ווערט אויפגעטאן די גאולה נתהווה און נתקיים, און ס'קומט אראפ מיט די גאנצע שלימות למטה מעשרה טפחים על ידי משיח צדקינו במהרה בימינו ממש, וכאמור דאס א חיוב אויפן אייבערשטן בכל יום ויום מחדש. דא דער חיוב וואס ער מצד וואס ער האט זיך מתחייב געווען בזמן שחרב בית המקדש, דערנאך קומט צו א חיוב חדש בכל יום ויום מחדש אויפן אייבערשטן ער זאל אויפבויען בנה ביתך כבתחילה, און נאך מערער, מקדש אדני כוננו ידיך, א בית המקדש נצחי במהרה בימינו ממש ותיכף ומיד ממש, בשמחה ובטוב לבב לחיים.